بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Дица гьабсагӀат яги дун хун хадусан дир хобалда тӀад Къуръан цӀалулев чиясе гьаб жо вакъфу гьабунайин абураб жоялъул хӀукмуялъул бицине бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, гӀалимзабазул жамагӀаталъ абунин абун, тӀагӀараб мехалъ жиндие вакъфу гьабурав баянав чи жиндир ахир къотӀун кколеб вакъфуялъулъ гьагъаб буссине гьабулин абун, гъоб вакъфу гьабураб жо бугеб шагьаралда ругел мискинзабазеги, гьединго факъирзабазеги, кинаб хӀалалда бугониги, гьеб вакъфу жиб батӀуллъуларин абун. Гьединго нехеца цӀалана, вакъфу гьабунани, лъие буссине гьабулеб абун гьебги рехсечӀогун, гьеб мехалъ гьеб вакъфу бегьуларин абун, гъоб васият бегьулин абун, лъие гъоб буссине гьабулеб абун гьебги рехсечӀогун, жиндир боцӀиялъул лъабго бутӀа гьабун, цо бутӀа дица васият гьабунайин абунха гьеб мискинзабазе буссинабулин абун, щегорехи васият буссинабулеб бакӀал гӀемерисе гьел мискинзаби рукӀиналъе гӀоло. Гьединго нехеца цӀалана, жиндир авал къотӀун ккараб вакъфуялъулъги гьеб вакъфу бегьуларин абун. Мисалалъе босун, дица гьаб жо вакъфу гьабуна, дир хобалда тӀад дун хун хадусан Къуръан цӀалулев чиясе, яги дир инсул хобалда тӀад Къуръан цӀалулев чиясе абун, гъов эменги чӀаго вукӀун вугеб хӀалалъ, гьеб батӀуллъулин абун. Амма гъос гъоб вакъфу гьабунани, дица гьаб жо гьабсагӀат вакъфу гьабуна, яги дица гьаб жо вакъфу гьабуна дун хун хадусан, дун хун хадусан хобалда тӀад Къуръан цӀалулев чиясейин абунани, гьеб васият бугин абун, гьеб бегьулин абун. Гъоб лъабго бутӀа гьабун, цо бутӀаялдасан гъос вакъфу гьабун батанани, яги цӀикӀкӀаралдасан гъос гъоб вакъфу гьабун батанани, гъосул ирс босулел чагӀаца гъоб бихьинеги гьабунани, гъосул хобги лъалеб бугонани, гьеб васият, гьеб вакъфу гьабураб жо бегьулин абун. Амма гъос вакъфу гьабун кьураб жо жиб гъосул боцӀиялъул лъабго бутӀа гьабун, цо бутӀаялдаса цӀикӀкӀунеб бугонани, гъосул хобги лъалеб гьечӀонани, гьеб васият бегьуларин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وحيث صححنا الوقف والوصية كفى قراءة شيء من القرآن بلا تعيين بسورة يس. Нехеца вакъфу гьабиги, гьединго васият гьабиги бегьизе гьабураб мехалъила, ай, дица абураб мехалъ, дица гьаб жо вакъфу гьабуна, дун хун хадусан яги гьабсагӀат дун хун хадусан дир хобалда тӀад Къуръан цӀализе вугев чиясейин абун. Гьеб мехалъ нехеца абуна гьеб бегьулин абун, гьединан вакъфуги, гьединан васиятги нехеца бегьизе гьабураб мехалъила, гӀолела гъов, жиндие вакъфу гьабурав чияс Къуръаналдасан щиб букӀаниги жо цӀаланани, амма гъосие дуца сурату Ясин, Ясин цӀалейин абун баян гьабун гьечӀонани, гъос Къуръаналдасан щиб букӀаниги жо цӀалани гӀолела, жиндие вакъфу гьабурав чияс гъов хобалда тӀад. وإن كان غالب قصد الواقف ذلك، كما أفتى به شيخنا الزمزمي. Гъодинан Къуръаналдасан щиб букӀаниги жо цӀаланани гӀолила, сурату Ясин дуца цӀалейин абун баян гьабун гьечӀонани гъов жиндие вакъфу гьабурав чияс, вакъфу гьабурав чиясул гӀемерисеб къасд-ният букӀунеб бугонанигицин гъоб сурату Ясин цӀали. Дица вакъфу абунани, гьабсагӀат дица вакъфу абуна гьаб жо, яги дун хун хадусан дица гьаб жо вакъфу абуна, дир хобалда тӀад дун хун хадусан Къуръан цӀалулев чиясейин абун. Гьединан абунхъа, дир гӀемерисеб къасд-ният бугонанигицин гъоб Ясин цӀали, дица гъосие баян абун гьечӀонани, гьеб Ясин дуца цӀалейин абун жиндие вакъфу абурав чиясе баян абун гьечӀонани, гъос дир хобалда тӀад Къуръаналдасан щиб букӀаниги жо цӀаланани гӀолила. Именно Ясин цӀализ чӀонаниги бегьулила. Гьединан бегьулин абун хӀукму кьураб гӀадинан нехер шайихас, ай Зайнуддинил мугӀалимас Замзами жинда абулев: وقال بعض أصحابنا هذا إذا لم يطرد عرف في البلد بقراءة قدر معلوم أو سورة معينة وعلمه الواقف. Нехер, ай ШафигӀил мазгьабалъул асхӀабзабазул цояс абунила, гьаб бугин абун, ай нехеца гьабсагӀат бицараб жо, цо чияс дица гьаб жо вакъфу абуна гьабсагӀат, яги дун хун хадусан дица гьаб жо вакъфу абунайин абунахъа, дир хобалда тӀад дун хун хадусан Къуръан цӀалулев чиясе. Нехеца абуна гъов жиндие вакъфу абурав чияс, гъов Къуръаналдасан щибниги жо цӀаланани гӀолин абун, Ясин дуца цӀалейин абун гъосие баян абун гьечӀонанани. Гьеб бугин абулеб буго нехер мазгьабалъул асхӀабзабазул цояс, гӀадат бихьун гьечӀонани гъов вакъфу абурав чи вугеб шагьаралда, Къуръаналдасан цо лъалеб къадар цӀалун гӀадат бихьун гьечӀонани, гьеб мехалъ бегьулела гъов жиндие вакъфу абурав чияс Къуръаналдасан щибниги жо цӀализе. Яги гӀадат бихьун гьечӀонани, гъодинан вакъфу абулев чи вугеб шагьаралда Къуръаналдасан сура цӀалун, Ясин мисалалъе босун, гьединго гъоб гӀадатги лъалеб гьечӀонани вакъфу абулев чиясда, гьеб мехалъ бугела гъов жиндие вакъфу абурав чиясе, жинца гъоб Къуръаналдасан щибниги жо бокьараб жо цӀализе, жиндие Ясин цӀалейин абун баян гьабун гьечӀонани. وإلا فلا بد منه إذ عرف البلد المطرد في زمانه بمنزلة شرطه. Гьединан гьечӀонанийила, ай, гъов жинца гъодинан гьабсагӀат дица гьаб жо вакъфу абуна, яги дун хун хадусан дица гьаб жо вакъфу абуна, дир хобалда тӀад дун хун хадусан Къуръан цӀализе абун, гьединан вакъфу абулев чиясул росулъ гӀадат бихьун бугонани, Къуръаналдасан цо лъалеб къадар цӀалун гъодинан хобалда тӀад вакъфу абураб мехалъ, яги цо хасаб сура цӀалун, гьединан гӀадат бихьун бугонани, вакъфу абулев чиясда гъоб гӀадатги лъалеб бугонани, гьеб мехалъ чара гьечӀела гъоб гӀадат бихьараб жо гъов жиндие вакъфу абурав чияс цӀаличӀогун чара гьечӀела, гъоб цӀализе кколела. Щегорехи, гъов шагьаралда гӀадат бихьараб жойила, гъов жинца цо жо вакъфу абулев чиясул заманалда, гьеб бугела гьес лъолеб шартӀалъул бакӀалда букӀунеб жо. Ай гъодинан, жив хун хадусан, яги гьабсагӀат дица гьаб жо вакъфу абуна абун, дир хобалда тӀад дун хун хадусан Къуръан цӀалулев чиясе, гъоло гъов вугев шагьаралда гӀадат бихьун бугонани, цо хасаб Къуръаналдасан сура цӀалун, яги цо лъалеб къадар Къуръаналдасан цӀалун, гьеб мехалъ чара гьечӀела гьеб гӀадаталда нахъвихьинчӀогун гъов жиндие жо вакъфу абурав чиясе. Щегорехи, гъодинан росулъ жиндихъ гӀадат бихьараб гӀадат, гъов вакъфу абулев чи вугеб заманалда гъос лъолеб шартӀ кколела гъоб гӀадат росулъ бихьараб. Гьелда гӀамал гьабичӀогун чара гьечӀела гъов жиндие жо вакъфу абурав чиясе. ولو شرط أي الواقف شيئا يقصد كشرط ألا يؤجر مطلقا أو إلا كذا كسنة. Гьанже вакъфу гьабулев чияс шартӀ абунани, жинде къасд гьабулеб щиб букӀаниги жо, гьабейин абун шартӀ абунанани, мисалалъе босун, вакъфу абулев чияс шартӀ абулеб буго, жинца вакъфу абун кьураб жо, гьеб арендалъе мутӀлакъаб къагӀидалда кьогейин абун, гьеб шартӀалда дица гьаб жо вакъфу абунайин абун, ай цо соналъ абун, яги цо лъагӀалалъ абун, гьединан хурхинеги гьабичӀогун, арендалъе кьогейин абунани, яги дица гьаб жо вакъфу абуна ладигӀансеб заманаялъ гуронани арендалъе кьогейин абун, цо соналъин абун, гьединан абунани, дица гьаб тӀехь вакъфу абунайин абулеб буго дица, амма шартӀ буго, цо соналъ гуронани гьаб арендалъе кьогейин абун, шартӀ лъунанани гьединан. أو أن يفضل بعض الموقوف عليهم على بعض ولو أنثى على ذكر أو يسوي بينهم. Яги гъоб жинца щиб букӀаниги жо вакъфу абулев чияс шартӀ абунани, жодое вакъфу абурал чагӀазул цояв тӀокӀавизейин абун, цогидаздаса, чӀужугӀадан йигонанигицин бихьинчиясда тӀокӀайейин абун шартӀ абунанани, яги гъов жодое вакъфу абурал чагӀазул кьо барщат гьабун гьаби кьейин абун, дица гьаб жо вакъфу абунайин абун, гьединан шартӀги лъун абунани, أو اختصاص نحو مسجد كمدرسة ومقبرة بطائفة كالشافعية. Яги гъос шартӀ абуна вакъфу абулев чияс, машгидалда рехьараб вакъфу абулаго, гьагъаб дица хас гьабуялъул шартӀалда дица вакъфу абуна, мадраса мисалалъе босун, яги хоб, цо къокъа гьениб жанибе иналдейин абун, цо къокъа гьеб мадрасалда яги гьеб машгидалда жаниб бачӀиналъул шартӀалда дица гьаб машгид яги мадраса вакъфу абуна. ЦохӀо шафигӀиял гьаб мадрасалда жанире рачӀине абун, гьединан шартӀги абун, мадраса яги машгид вакъфу абунанани, гьеб мехалъ гьелгощинаб масъалабазул хӀукму щиб букӀунебин абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. اتبع شرطه في غير حالة الضرورة كسائر شروطه التي لم تخالف الشرع. Гьеб мехалъ гъов жинца вакъфу абулев чияс лъураб шартӀалда нахърихьинила. Ай, гъос шартӀ лъун букӀана, гьагъаб жо жинца вакъфу абун кьураб арендалъе вообще-го кьеларин абун. Гьеле гьеб шартӀалда нахърихьинила мисалалъе босун. Гьел горелги нехеца гьабсагӀат цӀаларал масъалабазулъ гъос лъурал шартӀазда нахърихьинила. Амма чара гьечӀехиялъул хӀал горелъулъ, ай чара гьечӀохи ккун гьечӀонанани, гьеб мехалъ нахърихьинила гъос лъураб шартӀалда. Гьединго хутӀарал гъос лъурал шартӀазда нахърихьунел гӀадинан, гьагъал горел цогидал шартӀал гъос лъурал вакъфу абурав чияс гьелда нахърихьунел гӀадинан, ай шаргӀалде данде ккунгутӀи гьабуларел жодоца, шаргӀалде данде ккунгутӀи жодоца гьабуларел шартӀал лъун ратанани гъов, жинца вакъфу абулев чияс гьелда нахърихьунел гӀадинан, гьединго гьал нехеца рицарал масъалабазулъги гъов вакъфу абурав чияс лъурал шартӀалда нахърихьунила. وذلك لما فيه من وجوه المصلحة. Щай гъос лъураб шартӀалда нахърихьине кколебин абунани, щайгурелъул гьеб бугила маслахӀаталъе ругел нухалъе гӀолойила. Вакъфу абулев чиясе буссунеб маслахӀаталъул нухал гъолъулъ рукӀиналъе гӀоло, гъосие жиб букӀунеб эхие гӀоло гъос лъураб шартӀалда нахърихьинила вакъфу абурав чияс лъураб шартӀалда. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехее гьединан вакъфу абун жо кьунанани шартӀги абун гьелда нахърихьине Аллагьас нехее кумекги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.